Mi ta kere di parti di fraccion di AVP ta asina cu recientemente den un reunion publico a nos a trece dilanti un mocion caminda cu nos deseo ta ta tambe pa nos tin un gevolmachtigde minister na Hulanda pa asina por representa nos tambe como pais den Rijksministerraad. Y nos ta contento di por a tuma nota cu di biaha di parti di gobierno di AVP Futuro tambe a haci trabou di esaki y nos ta felicita y desea señora Milly Schwengle sigur hopi exito den su trabounan den e parti kinan di Rijksministerraad pa representa Aruba. Mi ta kier un señora hopi bon prepara, e tin un bon background pa locual ta trata un profesion hopi halto den Raad van State tambe ta ota miembro, kinan nos por a wak tambe cu e tin e legal background, e parti legal, kimen sigur mi ta kier e lo por haci un bon papel pa Aruba. Awor señora, bo mes ta duna di conoce di biaha a nombre di con mester a dura asina tanto? Bon, mi ta kere cu e lo tabata tin e proceso tambe, no? E detayenan mi no lo por duna comentario dor cu mi no tin conocimento di esaki con el a bay, den e sentido cu e proceso en si, pero mi ta sigur cu mi ta kere cu di parti di nos di fraccion di AVP, di momento cu nos a trece dilanti un mocion y nos a oido tambe di parti di gabinete AVP Futuro, nos sigur ta contento cu esaki. E intencion tabata di parti di gobierno mes cu duna di conoce na parlamento si cu lo dirigi un be pa luna sigur un minister pa representa Aruba den e reunion Rijksministerraad. Aparentemente esaki no tabata suficiente y toch no por yega na un acuerdo. Si, pues mi ta kere cu esaki tambe pa nos ta importante, no? Caminda cu wak cu parlamento tambe tin algo di bisa. Caminda cu nos tambe tin un vision, caminda cu nos kier wak diferente. Na final di dia nos a sosten tambe pa e mocion aki nan unanimamente den parlamento, cu nos ta wak cu e tambe e body di parlamento sigur tambe tin algo bisa. Awor, loke ta e caso ta si cu e pregunta ta keda coloca den aire sobre tin speculacion y rumor ta circula cu boso ta com, acompañante den coalicion, si mi por yama asina, cu partido Futuro, no tabata un tabata mas di acuerdo pa nombra un gevolmachtigde minister na La Haya. Si, mi ta kere den transcurso di tempo tambe cu por evalua tambe bek discusion adilanti y bo ta tene consideracion cu punto di bista di otro. Nos ta den un coalicion, na momento cu tin un diferente gobierno, si tin un gobierno di un partido, mi ta kere cu nan tin biaha ta diferente e por e secuencia di cu bay diferente. Nos ta tene consideracion cu e coalicion su punto di bista, pero na final di dia nos tur ta traha pa Aruba y mi ta kere cu e voz tambe di parlamento ta conta. Ken, na bo opinion, of si bo ta natural esaki, hala e strepi e linea final? Hulanda, Aruba, AVP of Futuro? Mi ta kere e ta un collective effort, manera nos ta bisa di colectivo, nos tur, caminda cu nos por haya, por ehempel, den un di bishita na di Raad van State, cu nan a indica tambe cu lo ta bon pa Aruba tin un GevMin presente na Hulanda ten alle tijden, manera bo ta bisa. Tambe bo ta haya cu parlamento su deseo ta esey y mi ta kere nan a yega na un acuerdo cu ban busca un persona cu lo ta indica pa e trabou cu tin un trayectoria hopi bo ta bisa grandi den e parti kinan legislativo, tambe den parti di reino. Ken mas miho e den e caso kinan cu señora Schwengle di momento aki.